Azul i wid yeqqaren azul. Azul akk fell-awen. Donc, ad sen-iniɣ kan, ad s-iniɣ i la Kabylie-nneɣ, ad s-iniɣ joyeux Noël. Ahani, ani-as Papa Noël ar ɣur-wen. Ad wen-ini akk les cadeaux. Drus les cadeaux meḥsub i s-txedmem. Txedmem-as cadeau tzemrin deg yexxamen yerɣan, tefkam-as yesserɣ ɣef yiman-is, txedmem-as de bons cadeaux. Ternam-as, txedmem-as tiḥdayin-nneɣ d ikaḍuten, yewwi-tent ɣer lḥebs. Rnu-yas les jeunes-nneɣ d ikaḍuten. Acḥal les cadeaux i sen-nexdem d les jeunes-nneɣ. Nexdem-asen cadeau en 2001. Nexdem-asen cadeau en 80, nexdem-asen cadeau en 76, nexdem-asen cadeau acḥal zlan, acḥal nɣan, ama d Lwennas, ama d terbaɛt-is, ama d Saɛid Muqbel, ama d Smaɛil, ama aṭas. Wigi akk d ikaḍuten i nexdem i ddewla Ǧazairuna. Rnu-yas ikaḍuten lɛali i s-nexdem ussan-agi iɛeddan, d ikaḍuten-agi n les jeunes condamnés à mort. Nexdem-asen ikaḍuten, nexdem-as ikaḍuten i Tebboune d terbaɛt-is, ay acek-iten. Aw tura diɣent, atan ad iruḥ, ad wen-d-yawi netta ikaḍuten. Ad iruḥ ar Tizi Wezzu, ad wen-d-yawi ikaḍuten. Acu akka ikaḍuten-agi ara wen-d-yawi? Ur neẓri ara. Am wid ara t-iqablen, acu ikaḍuten ara s-fken, anwa akka diɣ ara zzenzen. Rnu-yas ikaḍuten-nni diɣen takit de force i tefkam Leqbayel akk yemmuten akk di lebḥer. Rnu-yas Leqbayel akk msakit yellan dagi di Fransa neɣ di tmura n lɣerba akk mebla lekwaɣeḍ. Widak akk d ikaḍuten i Tebboune. Ad nwali acu cadeau ara wen-d-yawi Monsieur Tebboune i tmurt taqbaylit. Ad nwali acu ikaḍuten-agi i tettraǧum deg-s, a wigi idderɣlen, a wigi ileḥḥun marche arrière, un pas en avant, deux pas en arrière, a wigi iggugmen, a wigi ifkan iles-nsen ad igzem s uḥellel, s uḥellel. I leɛnaya-k gzem iles-iw bac ad ssusmeɣ. C'est grave anda nessaweḍ. Mais maɛlic, maɛlic, tamurt taqbaylit, ba tekkat tiyitwin-nni iṣeḥḥan. Twalam-ten akk, wid irekḍen taqbaylit akk ččan tiɣrit. Aṭas i iɛeddan akkagi, ččan tiɣrit. Mu ččin ara tiɣrit nutni, ččan-tt warraw-is. Ččan-tt yessi-s. Tamurt taqbaylit tuɛer. Tuɛer. Tamurt taqbaylit d tameṭṭut n Ṛebbi. Tamurt taqbaylit teṣfa. Tamurt taqbaylit aṭas i tseddeq, aṭas i tmut s ifassen-is, deg idammen-is, s leɛtab-is, s tidi-ines, mačči s takerḍa neɣ s lexdiɛa. Akken i wen-d-nniɣ, aṭas ikaduten i tefkam i Tebboune d terbaɛt-is. Tura atan ad d-yas ad wen-d-ifk ikaduten. Tettum timerɣiwt-nni, tettum imeṭṭawen-nni, tettrum akkin aẓɣal-nni, lḥamu-nni, tizemrin-nni yerɣan, tineqlin, lmal, ixxamen, tikeryas i d-tḥellam akk s tidi-nwen. Tettum lḥif-nni i d-ɛeddam anebdu kamel, arraw-nsen ad telwaḥen di Lalman, di la Suisse, kunwi tettrum idammen, cewḍent tyemmatin, cewḍen ibabaten. Ma twaliḍ mmi-k neɣ tawacult-ik terɣa, neɣ gma-k yerɣa. Ass-agi, wid akk d ikaduten i tefkam i ddula tamesbaṭlit. Ass-agi, atan diɣ ad d-yas, ad s-ternum ikaduten nniḍen, mačči d netta ara wen-d-yawin, de toute façon, parce que nessen-iken a Leqbayel, ɣas nettaɣ-itent, neggumma ad necfu. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥennu fell-awen. Merḥba yis-k a Si Tebboune ar tmurt taqbaylit. D acu ara k-d-iniɣ nekkini? Ulac. Tzemrem i kullec. Tesɛam leslaḥ, tesɛam iǧadarmiyen, trekzem akk la Kabylie, anda wen-yeɛǧeb ad terrem, anda wen-yeɛǧeb ad telḥum, s tɛerbubt-nwen, s tneslemt-nwen. Ma d taqbaylit-nneɣ, terram-tt ar lfusi, teɣzam-as iẓekwan, thuddem-tt akk s ucaqur, tgezrem-tt akk s uqerdac. D taɛerbubt d tneslemt. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Awal-iw ar da, ḥemmleɣ-ken aṭas. D aya ara d-iniɣ.